aku lagi mau unboxing. Aku ada ini, nggak tahu itu dari hadiah teman-temanku. Terus aku juga minjam gift wash. Terus kita akan unboxing. Kita bukain dulu ya. Wah, shampoo taruh di sini. Kita buka kipas ya. Kita bener. Dapat kipasnya istimewa ini teman-teman. Aku cepat karena videonya lambat. Kita berbuka dua nih shampoo, lalu kita buka jamnya lebih kuat dari sebelumnya. Kita coba nyalain ya. Tidak hidup teman-teman, belum isi baterai bareng. Jamnya seperti ini, tuh belakangnya gini. Terus temboknya yang paling besar nih teman, aku buka yang paling istimewa tuh teman-teman, besar bener ya teman-teman. Ini ada sarung tangan, pekerjaan kantoran nih, banyak lah pokoknya. Semoga video ini lancar dan banyak subscribe ya, like dan komentar ya. Komen itu penting bagiku. Aku mau ngeberesin ini dulu ya. Kalian boleh lihat aku ngeberesinnya, kembaliin lagi ke kotak-kotaknya. Unboxing itu bukan sebarang seru, juga ada beres-beresnya kalian. Kalau kalian juga mau ngeduh kayak aku, kalian harus ngeberesin seperti aku. Aku ngeberesin. Kalian ngeberesin gak kalau unboxing? Ayo komen ya, komentar di bawah siapa yang di subscribe di nama Akila Alfatini Syakir Rika Junior. Saya ada jam baterai, tapi itu hanya bungkusnya. Siapa yang mau ke rumahku di Ujan Mas Gunung Labuhan? Kuning rumahnya, itu kamar warna biru, lebih ada warung besar panjang warna oranye, ada warung, ada teras putih, rumahnya warna oranye luar. Jadi subscribe videonya, tahun depan saya bikin video yang lebih banyak lagi. Subscribe ya, saya mau bikin video lagi besok pagi. Besok sebelum sekolah saya beli sesuatu untuk kalian kalau adanya.